كرج بيت قويتو شاشي مرز أدالين بيرش قلب سيد كافكاز ميخش كرج تير جرجر شارك تاقاجور دولشتو يازدو ريكنوم أجنتالو داغستانيا ده حجردو يلخيت بير خامبنا ريسبوبليكان بيري أومبودسمينو يجوفا ماريناس تودي سريح قمريح قاشرير يلخيت شريقا تشلس دول بيرش مسكبالات توشدو لوريخ شقداح تشولتيح جرجرشي كارلور دولشتويش كارلدوق لهم بيت قويتو شح باش حلقة مينسترالان كيمانت شيمر ارسيچو قاچينا طايت سايت بير تولتيح بخيدالج قلب سيد كافكاز ميخش كحبيخش جرجرش ناخي دقاچينا بربير قي فور بير تاديجير نوخچيچو داغستاني قدي حلخ أوتيقان لخر ألبش يوتشي ريجيوني مغريح نستيل قلب سيد كافكازير دوقا ريسبوبليكش وتينش تيب تاريخ أنتي ديلير يلا داغستان تغيس 9%. إشدو أورشو دينا новости агента Лодинч аналитикан зери жамш. Кезик алп үч бу алларло баттах прит эзарсюми алп цедул белхой. Өрсючер хор цхайтул белхову лахар үчи чүтях. Қарчу чергзечуах прит эзарал лахар алп коч тғевар 1% болбеч бахар хошт. Нохчечуах тғейлх 1% буюш реберт балқаройчуах тғейлх 6% қылбсетеречуах тғейлх алғайчуах тғейи бар. Бенч талмышцы қылбсет Кавказ федерал гоншкарч Ставропол кошта хал мил эвсарду. Тигах берхит 1% бевац прит эзарсом алп ютурк. Ахмат клуб дзюдо латаря спорт хочо Башаев Тамерлан Прагах даяч Европан чемпионатя дешо медал яқына. Бай килне қачыл цюлч йозалин категория шеммах хочунц тасуев иналц хилч тасталашка төлі Башаев. Белгалдоқ Башаев Тамерлан дзюдоист самбист ву Европан чемпионатя шолом метиге қырцу халху иштелер цон Европан кубак.